karahiye koko yego napangishije inzu kandi maze kuyipangisha nabonye kari sawa kibazo rero gisigaye kinangirageje mama kirangoye amahera kose imisi yanje yaheze amahera kwiyaronka avyo mbona ejo kugira ngo ndayabone nyine inzu arabangana mugabo animera kugira aboneke kamara kazi kudandaza kandi ndino ndamako kazi azoboneka ubwo ibyo bizoshoboka mama Allah daya bananga tukabwa amafaranga tukemeza aya mbere bakayari mugabo yakabika saba yuko umuntu ndakujyana yabibutse kameme cha no we masengesho arukandira amafaranga y'ubukonje bw'inzu bwawe ibintu byo ngo muzi nacyo kimwe tuvugana ibyo twaba ducimigana tuyaga nkuko nicaye nyine mu rupangu rwanje za turayaga uno muzi nabintu bimwe tuvugana yishwe n'igikunda ibyo kunda mutsa uno muzi ntavyo nkeneye imyena yararaye no amafaranga y'inzu niyo nkeneye twarabivuganye uno muzi ni itariki 70 ingahe z'ukwa kangahe bisaba amafaranga y'inzu nahatari uko urasohoka mvire mu nzu ndakubone wagiye wanyu Nangwana kangene kwarundira ubunyene mukanya nazo no tutabetaha. Nanje ikintu ngira nkore intebe manzo intebe nicare hano ndahava ari amafaranga ngenda yajanye wumva no musa amafaranga uzikunga wemera ugenda kugurisha umubiri muga amafaranga ngenda. Aho ucabasenga ko musaba inzo kuba gatebe byongora ko namanya marayi ndaje. We nyabu. Ndage kwarunda genda ngome no musana ndakubwo. We nyabu. Abantu baritora neza umwana afata akabahinzu kandi ugenda kubibishuza pe sha aho bona abarundi bararyoshye kubana gusa ikintu kibije kuzana amafaranga y'inzu bayiro ndagiye kyaronde genda nanje ngiye watura gatebe manze nicare hafi ubu nyene ndaje inyaruke yego Muko Netse kushavuye no ni kubera nabonye bishika muravuga ko kabikira manegera shavura arashavura bana kare oya habwo ikintu habwo ndafite gisasa habwo mutugena ajya akina kukira kubaze mangora rero wewe ngitato imiti utagushavuje mbarira kabisa ngiye Kino byasabye ahubwo sinzi mwana by'amahera. Nibiki. Ngira nawe. Nifitiye kibazo we. Kibazo fisi. Sinzi usanga mpagaze kubarabara. Umuntu nkajewe kuri nyiko ije. Eraza kunteko. Mbicyatumye ngena atakubarabara. Ebikija. Baka
Allah. Yega mukobwa we. Uremeye ibikiwe. Ibujyama. Ne wewe. Nibyagenze gute wewe? Hanze hajyanye n'ahadakwabara turanterura. Itore kwa wewe barumbwiye ngo ntabwo ntajya kwibarabara baraje ngo ndayivye. Agutonse nakoza. Arifise impamvu nagikoga kubera atamamvu narize. Ega je nandi ngutwe nibaza yuko ibyo ngaburiye. Utegweki. Urugaburi. Yego. Niwitwengera afise ikibazo. Ikibazo nyabaki. Cy'amafaranga yanyirinzu hano. Ni nuyu. Ntawe unatabonye ni gori n'umugomo wo. Woso hari umuntu atekanye wowe. Sawa ntaje none waramugure ntiwamuheza byagenze ko. Ndapangishije. No hama. Hanyuma nyene naimaze igihe nyine ameze yarenze kugira ngo nyaje ngo akenenga amahera. Tuturirako. Ngo ayinwe ngo arayamuze ngo bakenenga amahera ngo itigure bonane. Ashaka bona amvura bona. Nushaka kujya basi kugira ngo yaronke mushaka bigende ko. None nyine nagicyata nyone ko nagiye guhagata kwibara nyine kugira ngo ushaka umuntu aku Jua nameze nyine kuko nyuma ndyoshe. Asobanza kumviriza. Kuko tugereze. Tugereze na musokoza. We muje makanzani amafaranga ngereka ndavuga. Nabahungu ngira yaho ni safuriya yari yitagase kabisa. Wabonye ayambe ndaro simeje kuyacha sikajani jamana yawe ndazi kutabiyataha We nyarusaba kuyaze uguya rubi. wowe na kibazo ndazi kutabiyatahanye Nabibonye asohotsa tugutaka mubereye cy'inkonda. Kanidira ko n'undi aze kuma ndindi Reka barakunyukura. Ajya amafaranga yaje rero ndira kutabutanya mera yiwawe nanje ndayakeneye mpaka nanjye nzanyukure kuyibona. menangwa n'ugumega we kanyanja nandaraze ukabe yarose Sawa. reka subire yaho kumwe yari itaza ndazi n'undaza ko ndazi babwirana jesha utotanya mera yiwawe n'umusoko uzona ko kumbona We genda bayatse. nabone kangira ko ngene nindira ndage kurindira Imotel ibuze mu mubire ndaze nikora. Genda barabwirana Sawa. Sha. Yemeka yewe. Hapo hanje mengo nogenda nkayibabura kugira duhurize. Kuno mbona gatuguta kayimo karasohoka ariko oya ndayakeneye nzojya umwana kuyibonana. Reka nifunge. Jimukenzanje avuye gahari ndangiye umuntu wo kwirira je kuko jewe ejo je sinari umwana kandi urabizi hari kunwe Mwebwe murasara mwebwe wowe uri gisuma we nta muntu yokwemera uri gisuma we birabona. oya je ndakubwira Toka uri gisuma we. wesha we baranyirangirira umuntu wo kwirira kunwe ni mwana je sinari umwana nawe uri kurafata nko wamuhimbire wamusenze ahubwo We mashe ntabara. Mashe ntabara baranyishe. ahubwo wari kwiye no guheramo umwuka we wamuhimbire wowe ntamumwicanire How far do we have this? ngira umuntu wo gupfubura nawe ukazana iminuko witire ni abari bo baruje gufurasha mwihoze wo mwihoze ngo twigiye urabona gatabawe nuko uhuye mwihoze ngo nawe twigiye umuhimbire amushenzi we nejo bundi ntuzosubire jesu mwihoze ngo twigiye beno niwe ho kuntwara nkuko tuvuganye ikiduhurije kuki banza umpanagure gakajya gahungure gakari kandi ndeje okay hama rero
no wa mbere Juko yabimbwiye rega sinabitahuye neza. Wowe ahubwo tugende kuko je numva nifitiye n'inyota ejo hari no kunwera byarambabaje kuba naranyweye je sinajya umuntu je. Tugende manze ndagutabagura ku buryo bwuko uzoza uravuga ati kajya gahungu nahari kagufira karazi gutangira. reka tugende ko tubanza kumvikana ku mahera. Ukeneye amahera none warije yera amafaranga wanje si kibazo ngiye na mbese imbere y'ukuko tuvugana n'ibindi ubanza kumeza kuko igitoke kinatetse kungene kiryoshe. Igitoke watetse ukuntu kiryoshe umva ina byumviriza nkumva kiraryoshe niho ndaguhamara nangorane ndumva ni sawa ko tunazi yuko ngiye imbere oya banza kumviriza mangene kiryoshe kari kagishe wongeye kuvuga ndagusubira ngo nukanuze byose wamuhiririye kandi ucunga umutekano ndabacungira ibyo ndigize ngo ndi mafyere bari bamfyereye tu shamanze ntwara ugusura rundi cavuga ngo karafise ingufu Mshana toye bwishi ubwo no munsi ntahiye Allah Jesus network amenda gaturi God have mercy mbe ntwavuze ngo iyi nzu ngo ni yawiye canke ni yaso wawe yanje uyu mugore uyu numvise ateka agatoke karyoshe mugo kubera ukuntu nakariye nanje numva karandyoheye ubu nyene ubu abaye umugore wanje iyi nzu nayo nabaye yawe nabaye yasoku wawe n'ibindi yabo iyi nzu wenda yikunyaze ibaye yanje we nawe nyimba uja kuba mwibarabara ivyo birakureba wampimbiye yagakubita ikintu cyane nyarukage reka ngo nikatuvemo urava ngaca naho ntayira ubusurira jewe Umutima